Gilbert, Black Friday deryer laport, e mo panse, akoz nou dan laniverser 40 an, nou bizin fer enn siper zafer pou nou bann klian, donn zot enn siper discount. Ki to panse? Wi, Dinesh, nou fer enn gran zafer pou zot. E get sa, nou travay bann zafer, mo panse mo ti fer enn telefonn nou CFO enn kout, nou gete ki maximum discount nou kapav donn nou bann klian. Korek? Wi, telefonn li, Dinesh, wi. Oui, Dinesh, bonjour. Bonjour, Mister CFO, comment vous allez? Bien, et toi? Sa va. Mo pe telefonn ou, mwa avek Gilbert la, mo pe panse pou nou promosion Black Friday, pou nou bann klian, nou bizin fer enn siper zafer pou sa Black Friday la, pou remersie zot. Ki zot panse lor la, hein? Bon, parey kouma nou ti koze ladernyer fwa, diran nou meeting, 50 poursan off. 50 poursan? Be zisteman, misie CFO, tou dimoun pe donn 50 poursan. Nou bann klian merit boukou mie ki sa. Mwa avek Gilbert, nou panse nou kapav donn ziska 70 poursan discount. Ki ou panse? Non, pa posib. Nou ti fini koze 50 poursan. Tou kiksoz pe monte. Me, Mister CFO, mo panse nou bizin donn plis ki sa. 70 poursan, pa kapav fer enn zefor? Non, 70 poursan, sa enn kout la, kouma nou pe donn kado. Me pran 80 poursan enn sel kou. 80 poursan, Gilbert? Ay. Mersi, mersi, Mister CFO. Mersi, mersi. Alo, alo, alo.